for Aphrodite. Iza oblaka, sunce sjajno sija. Iza oblaka, čija, si noćas čija. Iza oblaka, zbog drage lije suze. Iza oblaka, koji te noćas suze. Iza oblaka, sunce sjajno sija. Iza oblaka, čija, si noćas čija. Iza oblaka, zbog drage lije suze. Iza oblaka, koji te noćas suze. S tobom samo igrala, poigrala, igrala, poigrala, igrala, poigrala, igrala. Ma dobar si u duši, ali... Da li znaš da dodaš gas? Uvati ritam, pusti glas. Noćas naš je celi grad. I gledaj kako rovam sad. Da li znaš da dodaš gas? Uvati ritam, pusti glas. Noćas naš je celi grad. I gledaj kako rovam sad. Nekako idite malo na tamo. Ne, na tamo. Malo. Nekako mi sad drugačije jebi. Pa malo smo se povomerili. Vidi se malo lampa. Nema veze. Idi još malo naprema Nenada. Tako tu. A vidi li mi se vašna? Vidi se. Ajde, sam idiote ja. Idi još malo na tamo. Kolega ne povisi. Iza oblaka. Nekako se toga. Ama nek što idemo ono gore pre. Stani. Što igraj? Ne stiže. Ja ide brojim. A vi vas snimaš i ti? Aha. Ама стал си дите как ти можеш да станеш право. Те позри това, ама как това стало? Ja, kako se ga obikolim ja tu? Ja trebam možda da ideš ponovo vamo malo pravo. Tu. Ona sredinu su te, kad tu da mogu da obikolim skroz tamo da mi mnogo kada. Sad može li? A sad ste u čoše od videa. Ama ti si na vamo sad, s kolenom, tu klikne negdje. Kude ne? Tu. Vato me grče u prstu. Da nisi čovak, ne? A ti ideš ispred nas, mi smo Ideš pred nas. Pa ne vidim se ti kada. Budi cigara nekom pa. Tetika dva puta zapravi. Neka to bude kao govno. Da ne pogledaš nam stolicu. Gdje si to? Željko, upali na... A može mi pravimo sad? Da ja pogrešim sad. Gasi reflektor, ne mogu više, ruka mi otpade. Otpade mi. Samo drži to tamo i...